Dadong Tampek mula kaloktah sakti. Ia bisa ngliap uli sasukat alihanga madu tekén somahné. Liu suba mati, madu suba mati, somah suba mati, kéto masih ngelah mantu tiri. Sing ja dadi ngelah panak, sawiréh kasaktian Dadong Tampek. Ento ané ngranang ngamah sadina-dina kasaktian Dadong Tampek. Morta suba mailehan di désané, sawiréh kasaktiané ento. Ia bisa nyuti rupa. Jengah mémé, aukud sing bakal bangkal idup. Bisa ia malénan petengné tekén lemah, bisa dadi enih pan. Kéto masih bisa dadi anak gedé. Bisa ilang, nyajahin ati. Depet ia pesu. Cicingé pakraung. Yéning ia liwat, makejang anaké di désa sing nyidang sirep. Yén Dadong Tampek suba pesu, ngédéngan kasaktiané. Wiréh ban jengah alihanga madu. Mantu tiri Dadong Tampek makaangan. Aduh, dadi kéné lacur titiang, Ratu. Sampun pang telu titiang ngelah pianak, aukud tan wénten idup. Lekad mati, lekad mati, napi makada. Ratu, icén panjak dué pang rahayu slamet. Dadi kéné nasib titiang, Ratu. Aduh, élingang niki panjak Ida Batara. Luh Simpen ajak somahné lantas makeneh. Ia makita magedi uli di umah ento. Luh, beli nepukin lén sumitang Iluhé. Apa sujatiné ané kenehang Luh orahang tekén beli, Luh? Beli ané dadi keneh ban tiang, beli. Makelo suba tiang masomah ngajak beli. Sakéwala kayang jani tondén masih iraga sida numuhang pianak. Beli suba nawang kema mai iraga suba mapreksa ka balian, apa ia makada, beli. Apang luungan keneh tiangé, tiang makeneh ditu di umah reraman titiangé, mumpung ia kadidian ditu, lan ja kema malu akejep. Nyinawang suéca Ida Sang Hyang Widi mategtegan bayuné, laut ngelah nyén iraga pianak, kéto, beli. Nah, Luh, luung masih dingeh beli, apa ané kenehang Luh, sakéwala kéné, Luh. Iluh ngelah matua tur rerama ané ada dini, mémé tiri beliné, saduang masih apang sing yén ia tersinggung, Iluh orahang tujuané kéto, Luh. Disubané ia masadu tekén matuané. Luh Simpen, kéto masih panak méméné kalér. Yén kéto itungan cai nyai ajak dadua, dong mémé padidi dadiné jumah. Kénkén ya pikitak kéto mémé, yén dadi idih, pang dini ya cening ngoyong ajak dadua, pang ada ajak mémé makaongan, kadén nak suba luung jumah dini sepi, kéto, kéto nyén keneh méméné ning. Mé, da ba mémé sumanangsaya tekén tiang ajak Iluh. Yadiastun yén titiang ngoyong ditu jumah reramané Iluh, setata nyén titiang pasti lakar mulih nengokin mémé, seger apa tusing, kéto nyén, Mék? Nah, Ning, yén kéto ya idep ceningé ajak dadua, mémé sing bani nyén micutetin keneh ceningé, nah kanggo suba cening, mémé jeg maserah gén buka tekén cening. Sajatinné keneh dadong tampek tusing las carya ngemaang mantuné lakar magedi. Dakénan tekén songkokak dayané. Yadiastun ngoyong di gedong batu, sing lakar buungan mati. Akuda suba ada ané dini to, makejang déwéké ané ngamatiang. Uling di somah madu kéto masih. Dadong tampek setata oyang batisné. Rikala peteng apa buin Kajeng Kliwon. Cicing pakraung. Makejang anaké sing demen sirep di désa dugasé peteng ento. Dinuju dina lemah, goban Dadong Tampek biasa dogén. Tusing ada anak ngadén ia bisa peteng-petengné nglekas nyuki rupa dadi liak. Gobané lelep. Nah, yadiastun jani mantuné ngorang magedi uling dini ngajak pianak tirin iragané. Sing buungan, sing ja lakar payu ia ngelah panak. Yén selamet panakné, pastika suba yén nyén tu silih sinunggil lakar anggon gantiné, sawiréh iraga nu masih kuangan buin aukud anggon pangenep tumbal apang menék kasaktiané. Mémé, da nyén mémé sebet, Mémé. Apa ané taén satuang tiang ajak mémé, tiang lakar magedi ditu ngoyong, jumah reraman tiangé malu kejep. Jani suba tiang lakar majalan, Mé. Sawiréh jani duasané luung, Mé. Nah, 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 lautang, Ning. Swastiastu, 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 Pa. Tiang niki, Iluh, Iluh Simpen, ajak somah tiangé, ajak somah tiangé, Pa. Mai, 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 Luh. Bapa, bang ya tiang ngidih nasi Bapa dini. Ada nyén pikobet tiangé sangkala tiang mulih mai, kéto nyén, Pa. Uling makelo suba tiang makurenan ngajak né somah tiangé Madé Kaler, pang kuda kadén suba tiang mati anak cenik tiangé, Pa. Dumugi ya, yén tiang ngoyong dini ngidih nasi sik bapané, sida rahayu, ngelah tiang lantas pianak, kéto nyén pangacep tiangé, Pa. Luh, da suba Iluh ngraos kéto, cara nak momo ngajak anak, yén bapa demen, yén suba nyak Iluh ngoyong dini, sakéwala kanggoang kéné Luh adané dini. Ada buin ajak bapa makaengan ramé dini, biasané bapa ningeh munyin kedis dogén. Kéto, Luh. Bapa damuh, reramané Luh Simpen, anak mula jemet pesan magaé, liu ngelah abian renes abian-abianané. Ada jagung, gedang, nangka, apa ja luiré. Jeg setahta mabuah, ia mula bisa koné ngolah tanah, sing ja demen mamunyi, sakéwala demen magaé. Disubané makudang bulan, Luh Simpen ajak somahné ngoyong jumah reramané. Gaut ngelah lantas ia jani pianak. Pianakné lekad luh, buina séhat, seger oger. Ditu demen pesan atiné Luh Simpen muah somahné ia I Kalér. Lega pesan kenehné Luh Simpen, jani suba numbuhin pianak luh, buina demen sajan ia ngajak macanda. Asané sing ngidang engsap tekén pianakné, setata ia makita pap dogén nepukin panakné jegég, buina seger. Mé, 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 paman teka, mé, paman teka, mé. Da kenel, Nén, da kenel. Silih sinunggil jeg ada lakar mabayah jani utangé. Sinah suba kal camput cai jani. Mati cai sing dadi singan. Né kasaktian liak awaké lawan. Nyén sing nawang iraga ratun liak. Mati cai jani sing dadi singan. Disubané petengé ento, umahné Wa Damuh ilehang uban apiné. Ngelaut buin mani semengané, Wa Damuh lakar ngalih naga. Magelebug Wa Damuh ulung tanpa sangkan. Wiréh kasaktian dadongé ento subané ngranang. Dadong tampek mula sakti mawisésa. Lacur lantas Wa Damuh ngemasin mati. Angkihané suba sing dadi nyidang ban nulungin. Makejang tulangné remuk. To orahanga anggon pasilur tekén pianakné ia, I Luh wiréh nyidang idup.